Woo jeit et? Goot? Mooi wada. Mie uk. Mie jeit et uk goot. Eent. Wie räden von eent. Wie woaren noch twee Sindach, vondoag un näakjsten Sindach. Un soo, wie räden von de Ehe. Un I don't know waut et fa junt schauft, oba fa ekj un miene Fru, wie han aul sea jewossen derch dise Tiet. Un ekj hop un vetru, jie han uk. Sea goode Tiet jewast fa ons, toom kjikjen en Gott sien Wuat nenn, waut hee fa ons haft, waut sien Wellen fa ons es, un woo wie kjennen sien Wellen utläwen, aus Lied. Un soo, wie han sea jewossen. Wie läsen en 1. Mose 2, Varsch 24. Veleicht kjenn jie dise Varsch aul utwendich. Oba ekj woa dän noch eemol äwaläsen. Hee sajcht soo dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent. Un de Maun un de Fru wieren noaktich un schämden sikj nich. Un soo Gott sien Plon fa onse Ehe es, daut wie woaren Erfolch han en de Ehe. Un hee haft ons jesajcht, woo. Un soo von dise Varsch neem wie de vea Jesazen rut. Ekj woa bloos eemol schwind äwagonen. De Uasoak, wuarom ekj dit emma wada un emma wada saj, es daut wie daut lieren doonen. Wan wie Dinja emma wada sajen doonen un emma wada sajen, dan kjemt daut en ons nenn un wie doonen daut en ons Hoat nenn un wie kjennen daut doa hoolen, wie kjennen daut behoolen. Un daut moakt een Unjascheet en ons Läwen. Soo, de vea Jesazen, de ieeschte es, de Ehe es eene väajetrockne Sach. Daut es wichtich. De Ehe brukt väl Oabeit, daut kjemt nich von selfst. En de Ehe ha wie aules toop. En de Ehe mott en Reinheit bliewen. One Sind, wie motten Sind oppriemen en onse Ehe. Soo, daut wieren de vea Jesazen. Dan de latste poa Sindach ha wie jerät von woo Mana un Frues veschieden sent. Un dit neem wie von Efeesa Kapitel 5, Varsch 33. Un hee sajcht doa soo dit: Oba aulemol, jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus jie junt selfst. Un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Daut see äare Mana Respakjt wiesen doonen. Un soo, wie säden hia, Mana, leeft june Frues. Eene Fru äare jratste Noot es Leew. Un wie säden, Frues, respakjt june Mana. Een Maun siene jratste Noot es Respakjt. Een Maun well Respakjt feelen von siene Fru. Latsten Sindach räd wie to de Mana, räd wie waut ar fält, räd wie von waut ar fält. Un de Homework, wäa haft noch behoolen waut de Homework wia? Irjentwäa daut jedonen? Derf nich Henj opphäwen. Dit wia de Homework. Sellen jieda Dach opp ludes bäden. Toop. Mana sellen leiden en daut. Daut ha wie noch jieda Wäakj jedonen. Noch een Dinkj säd wie: Mana, froag diene Fru, aus see sikj secha feelen deit met die. Feelt see sikj secha? Maun, doo diene Fru omfoten, poa mol een Dach, un veleicht fa 10 Sekunden ar bloos een Hug jäwen, een abrazo jäwen. Ekj hop, jie han daut jedonen. Wan nich, doot daut dise näakjste Wäakj. Mana, vetal met diene Fru jieda Dach fa 20 Minuten von woo junt daut jeit. Deepa aus bloos von bowen äwa. Vetal von diene Jefeelen. Un daut latste wia, Mana, bäd met diene Kjinja jieda Dach. Wan du noch Kjinja hast un dee tus sent, bäd met dee jieda Dach. Miene Kjinja ha ekj aul soo wiet, daut see loten mie nich, wan ekj nich met an bäden doo. Besondasch Brianna, onse Dochta, see es 7 Joa oolt. Wan et ieescht es Tiet toom schlopen gonen: Daddy, wie wellen noch toop bäden. Daddy, woascht noch met ons bäden? Wan du daut ieescht jenuach mol deist, dan woat daut eene Aunjewanheit. Un de Kjinja fält daut un die fält daut. Un äwa däm kjenn jie nich doaronen. Daut es waut wie wellen doonen. Daut es wuawäajen ekj junt dise Heimoabeit jäwen doo. Wuawäajen? Wiels wan wie dise Dinja woaren aunfangen auntowanden, dan komen dee komen en ons Läwen un dee woaren Poat von ons Läwen. Dee woaren Poat von onse Dinja, waut wie jieda Dach doonen. Daut es waut wie wellen han. Un et sent wichtje Dinja. De latste twee Sindach, de näakjste twee Sindach, vondoag un näakjsten Sindach, woa wie räden von Erfolch en de Ehe. Un dit kjemt von Jeremia. Wie sent bekaunt veleicht met disen Varsch, oba Jeremia 29, Varsch 11. Un dit es Gott sien Wuat fa ons dise näakjste poa Wäakj äwa onse Ehe. Un Gott rät sien Säajen äwa onse Ehe. Un dit es waut hee ons sajcht. Ekj ha daut goot äwajedocht, sajcht de Har. Un waut ekj fa junt jeplont ha, es Fräd un Erfolg. Fräd un Erfolg. Un nich Schoden. Ekj well junt eene Tookunft un Hopninj jäwen. Un ekj ha junt jesajcht daut dise Bootschoften, dit es ne Tiet von Hopninj. Ekj well nich han daut dit ne Tiet es, wua wie ons vedaumt feelen, oba ne Tiet, wua wie fresch Hopninj foten ooda wausen aun onse Hopninj. Wuarom? Wiels dit es ne Jeläajenheit fa ons to wausen. Dit es ne Jeläajenheit, daut wie kjennen wiedakomen. Un Gott sajcht: Ekj ha een Plon fa die, ekj ha een Plon fa june Ehe, un dän Plon es Fräd un Erfolg. Fräd un Erfolg, daut es waut Gott fa ons aula well. Un soo, waut wie wellen doonen dise näakjste poa Wäakj, es wie wellen en een poa areas nenkjikjen, een bät deepa, wie haben aul een kjlien bät von dee jerät, oba wie woaren een bät deepa, poa areas waut sea wichtich sent, daut wie weeten, woo doa to haundlen, daut wie woaren Fräd un Erfolg han en onse Ehe. Vondoag woa wie räden von Finanzen un wie woaren de Bibel derchgonen un seenen, waut sajcht de Bibel äwa Jelt un ons Jelt un woo wie sellen met Jelt haundlen. Ekj weet, wie haben aul een kjlien bät von disem Thema jerät, oba wie woaren vondoag een bät deepa doa nengonen. Wuarom? Wiels ekj sach daut een bät no, ekj deed een bät noläsen, un eene Grupp, dee muaken een Studium, toom seenen, wuarom gonen Lied uteneen? Wuarom doonen Lied sikj scheiden? Un waut see utfungen, es 56%. 56%, äwa de Halft, gonen uteneen wäajen Jelttrubbel. Wiels see nich weeten, woo met äa Jelt to haundlen en äare Ehe. Un daut jeft Trubbel. Wiels eena well daut soo steit un eena well daut soo staut un daut ritt an uteneen. Un soo daut es wua wie en dise Wäakj, wie woaren aun disem Thema nengonen. Un dan näakjste Wäakj, woa wie räden von Kjinja un Frintschoft. Kjinja un Frintschoft. Suegros. Aul dee scheene Dinja. Jo, ekj jleich miene Suegros. Miene Fru haft sea goode Suegros. Un soo, wie woaren näakjsten Sindach von daut räden. Wiels daut es uk een Thema, waut meamol struf jeit en de Ehe. Soo, vondoag fang wie aun met Finanzen. Soo aus ekj aul säd, 56%. 56% von Couples, sajcht dise eene Grupp, gonen uteneen wäajen Trubbel, wäajen Jelt. Un weet jie, fa ekj un Debbie, en onse ieeschte Joaren, dit wia een Trubbel fa ons. Wie wieren ons nich eenich met ons Jelt. Soo aus wie ons Jelt vebruken. Wie hauden kjeen Plon fa ons Jelt. Un soo, wie jinjen bloos de Lenj un wisten nich, wua han. Een bät aus wan du en een diestren Stow romjeist. Weetst nich, wua han. Ah, opp eemol jankat dit un dan doo wie daut un dan opp eemol dit un dan ha wie noch een fein tarjeta de crédito. Soo, han nu groots nich Jelt, oba dan woa wie daut nu kjeepen, wiels ons jankat daut vondoag. Un wie woaren dan morjen fa daut betolen. Äwa de näakjste some Moonat. Dit es soo aus wie omjinjen met ons Jelt. Wua daut han leiden deed, es wie wuaken opp eemol een Dach opp, soo to sajen, un säden: Wow, wie sent en Schult, weeten nich, woo doa rut, wie sent jebungen un wie läwen nich en Frieheit. Un dan funk et fa ons aun, wie fungen aun to wausen en dise Area un wie fungen aun Bieekja to kjeepen un läsen un Dinja horchen un Bibel läsen un seenen, waut sajcht Gott äwa ons Jelt, wiels dit feelt sikj nich soo aus wan wie en Gott sien Wellen sent. Aun phone sennen met de Junges von de tarjeta de crédito un ekj kaun et bloos nich betolen un waut kjenn wie doonen un hia mol opp met mien phone un daut jeft Stress un eena woat bedrekjt un nich Frieheit. Vondoag woa wie eene Bibelstudie moaken, soo to sajen, äwa Jelt. Un waut sajcht de Bibel äwa Jelt? Un ekj hop, daut wie wausen aula en dit. Even wan wie nich Jelttrubbel han, dit es dan noch eene Jeläajenheit fa ons to wausen. Un soo, woa wie derchgonen, woa wie seenen, waut sajcht de Bibel ons äwa Jelt. Un daut ieeschte Dinkj, daut ieeschte Dinkj, waut ons daut sajen deit, es wäajen Eijendomm, Ownership. Wäa eejent aules? Psalm 24, Varsch 1 sajcht: "De Ieed es de Harn siene, un uk aules, waut doabennen es." De Welt un aul dee, dee doa bowen wonen. Sent wie en de Grupp benn? Jo, wie sent. Hee säd de Welt un aul dee, waut doa bowen wonen. Daut es ons. Oba hee säd uk de Ieed un aules, waut doa benn es. Es dien Hus hia enne Ieed benn? Es jun Foatich hia benn? Sent june cuentas bancarias hia opp de Ieed? Kjleeda, Kjinja, aules jehieet de Har. Dien negocio es hia uk opp de Ieed. De Ieed es de Harn sien un aules waut doa bennen es. Weet jie, wie een nuscht. Soogoa Paulus sajcht ons en Korinta, daut jun Kjarpa es nich jun ieejna. Wuarom? Wiels hee sajcht, Jesus haft dän jekoft met een diera Pries. Wie sent de Harn sient. Un aules waut wie han. Un dit es wua daut aunfangt, rajcht met Jelt to haundlen. Aus wie dit kjennen vestonen ooda nich. Es et mient, ooda es et Gott sient? Wan Gott aules ient, dan ien ekj nuscht. Waut deist du met Gott siene Dinja? Waut deist du met Gott sien Jelt? Waut doonen jie aus Ehelied met Gott sien Jelt? Woo moak jie Entscheidungen? Froag jie Gott, waut hee well han, daut jie doonen met sien Jelt? Froag jie Gott, waut hee well han, waut jie doonen met siene Dinja, waut jie han? Sea wichtich. Weet jie, een wichtjet Dinkj, waut wie kjennen doonen aus Lied, es Tiet nämen un werkjlich mol ons dol saten un nu mol räden un sajen: Weet jie waut? Dit Hus, wua wie bennen wonen, dise Dinja, waut wie han, dit es nich ons, dit es Gott sient, un dan am daut äwajäwen. Toop, aus Lied, opp Ludes. Un soo, ons dol saten un wie bäden toop un wie sajen: Gott, dit Hus es dient. Halp ons daut rajcht to brucken fa die. Dise Foatja sent diene Foatja. Halp ons dee rajcht to brucken fa die. Ekj hieed von een Maun, hee deed dit. Hee jeef aules no Gott äwa, un dan dän näakjsten Dach kjemt dan hee von Schocke en sien Foatich. Somebody kjemt un foat am nenn aun de Sied. Un dan sajcht hee: Gott, waut west met ne Koa met soon grooten Buel? Diene Koa es meist gaunz vebrukt. John Wesley, I don't know aus jie John Wesley kjanen. John Wesley läwd some 100 Joa trigj, bät mea. Un hee jinkj rom, hee wia een Evangelist. Un hee schreef Leeda un aul soone Dinja. Opp eemol kjrieech hee Norecht, daut sien Hus es doljebrennt. Aus hee opp eene Reis es. Un dan sajcht hee: "Ah, Gott sien Hus es doljebrennt, een Dinkj wenja fa mie toom om kjemmren." Un ekj weet, daut es veleicht sea extrem. Oba de Punkt es, dee kunnen daut bejriepen, daut aules es Gott sient. Aules es Gott sient. Un dit leit ons aun dän tweeden nenn, un daut sajcht, daut wie sent Gott siene Vewaulta. Wie sent Gott siene Vewaulta, een Steward. Maleachi 3, Varsch 8 derch 12 sajcht et dit. Na, es daut rajcht, daut eena von Gott stälen deit? Oba jie stälen von mie un sajen doano: Woo ha wie von die jestolen? Jie han mie nich dän Tieendel von june Arnt nenjebrocht un daut Poat, waut de Priesta jejäft woat. Nu sent jie uk unja een Fluch, wiels jie bestälen mie, daut gaunze Volkj deit, daut gaunze Volkj deit. Brinjt mie daut volle Tieendel en mien Spikja nenn, soo daut en mien Hus woat to äten sennen. Prooft mie doamet auf, sajcht de Har, dee aules rejieet, moakjt daut, dee aules rejieet. Un finjt ut, aus ekj nich fa junt woa dän Himmel opmoaken un een Säajen raufschedden, soo daut junt daut äwarant. Waut es Gott sien Wellen fa ons? Soo daut ons daut äwarant, sajcht hee. Ekj woa dän Kniepa nich loten opp jun Flakj nopp un june Arnt oppfräten. Un jie woaren nich een Mesarnt enne Wiengoades han, sajcht de Har, dee aules rejieet. Moakj daut. Dan woaren aule Velkja sajen, woo jlekjlich jie sent. Jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Har, dee aules rejieet. Moakj daut. Wäa rejieet aules? Gott. Waut doonen wie? Wie sent siene Vewaulta un wie doonen siene Dinja trajchthaundlen un met siene Dinja schaufen. Un hee haft jesajcht, aules es mient, un oba besondasch een Poat von daut sellen jie mie jäwen. Een Dinkj, waut ekj hia well han, daut wie aula moakjen doonen, es, wuawäajen säd hee, daut see sullen een Tieendel jäwen? Wuawäajen? Dise Tieendel, von waut hee hia räden deit. Hee sajcht, soo daut en mien Hus woat to äten sennen. Gott haud een Plon fa daut Volkj Israel un hee säd: Ekj woa daut soo oppstalen, daut wan jie woaren Jelt vedeenen, von daut Jelt woa wie kjennen brucken toom jun Launt rannen, toom de Kjoakj rannen, toom de veschiedne Dinja doonen, waut see dan to doonen hauden. Un Gott säd: Een Tieendel von waut jie kjrieen, sellen jie no mien Spikja, sajcht hee, mien Spikja brinjen, no de Kjoakj brinjen, wuawäajen? Toom daut doa to äten wia enne Kjoakj. Weet jie, daut brukt Jelt, toom daut wie to äten han hia enne Kjoakj. Wie komen jieda Sindach toop un wie han eene goode Tiet un wie woaren oppjebut un wie woaren jeistlich jefeet un daut brukt Jelt. Un hee säd, dän Tieendel es fa daut. Moakj daut, daut de Tieendel, von waut hee hia räden deit, wia nich fa Missionsoabeit. Daut wia nich toom de oame Menschen Jelt jäwen. To waut wia daut? Daut wia toom daut doa woat to äten sennen en mien Hus, sajcht hee. Un dan, wan wie daut nu studieren doonen, hee haft noch een aundren Tieendel nenjesat, toom daut see kjennen aul äare Fasten fieren. Wiels hee sajcht, disen Tieendel sellen jie nämen en june Haunt un jie sellen daut oppäten, wan jie jun Fast fieren. Un dan haft hee noch een aundren Tieendel, waut see eemol aule 3 Joa jeewen, un hee säd, dit es waut jie sellen doonen, toom daut de Oame woaren waut han. Un dan hauden see noch, daut see äare Flekja nich sullen de Akjen aules raufnämen, aul de Erften, see sullen nich aules raufnämen, see sullen doa waut loten fa de Wätfrues un soo waut. Wan wie daut toopräakjnen doonen, en Gott sien Plon, soo aus hee Israel rannen deed, see jeewen von onjefäa 27 Prozent. 27 Prozent von äare Ennomen jeewen see no Gott, no Mission un no Oabeit, no Oame. Gott, Mission un Oame. Nu, ekj saj nich hia vondoag, daut wie motten onbedinjt 27 Prozent. Oba waut wie hia wellen von lieren, es daut Gott säd, daut es aules mient. Un ekj well, dise Poat well ekj han von miene Oabeit, wiels ekj ha junt de Macht jejäft toom Jelt vedeenen, sajcht hee. Un dit Poat kjenn jie dan brucken, soo aus jie jleewen weis es. Wuawäajen? Wiels wie sent siene Vewaulta. Gott jehieet aules. Wie sent siene Vewaulta. Weet jie, ekj un Debbie musten dit lieren, aus wie von onse Trubbels rutkjeemen. Wie wieren unja Schult. Ons dieed daut about 2,5 Joa, toom ons Schult betolen. Un soo, wie musten ons doa noch aun daut, aun dän Plon saten un hoolen. Un dan, aus wie ieescht von onse 2,5 Joa derch wieren, un nu muak wie ons latsta Pago von een Préstamo ooda irjent soo waut wie hauden en ons Läwen, dän latsta Pago, dan wia et Tiet fa ons toom bäden un Gott froagen, waut sellen wie nu doonen met ons Jelt? Met ons Jelt, säd ekj groots. Met daut Jelt, waut du ons latst brucken. Waut sellen wie nu doonen met dit? Un soo, wie wieren en Jebäd un wie räden doavon un wie feelden beid, soo aus wan Gott ons leiden deed, to mea Jelt wajchjäwen enne Städ soo väl mea brucken. Wiels maunchmol denkj wie nu, wan ekj ieescht mol ut Schult wia, dan wudd ekj mol opp de vacaciones no. Un daut es nich oajch, oba Gott säd to ons, wan jie ieescht ut Schult sent, dan kjenn jie mea jäwen. Un soo, wie muaken eene Entscheidunk, daut wie wudden mea jäwen, een hecheren Prozent. Un soo, wie muaken onsen Plon un bäden no disen Plon no, waut Gott hia muak fa Israel. Un wie säden, wie wudden een jewesse Prozent, woa wie no de Kjoakj jäwen. Un dan bowa daut, woa wie een jewesse Prozent no Mission jäwen. Un dan bowa daut, woa wie een jewesse Prozent no de Oame jäwen. Wuarom? Wiels wie sellen fa aule dree sorjen. Un soo, dit es dän Plon, waut wie dan oppmuaken. En de Kjoakj hia doo wie daut krakjt soo. Wie doonen 15 Prozent von aules, waut wie nennämen aus Kjoakj, jeit no dee dree Dinja. Daut jeit no Jelt wajchjäwen, fa Menschen halpen. Daut jeit no Missionsoabeit. Un daut jeit no oame Menschen halpen. Un soo 15% näm wie toop un wie doonen daut. Wie haben een Budget jemoakt un daut es waut wie doonen. Un ekj wudd junt sea Moot moaken. Doot daut uk. Plont, woo väl well jie de Kjoakj jäwen, woo väl well jie Missions jäwen un woo väl well jie Oame jäwen? Wiels Gott haft ons een Roop jejäft, om fa dee dree Dinja sorjen. De Mission, waut wie aus Kjoakj unjastetten, dan bloos daut jie weeten, es Lorenzo. Wie schekjen am Jelt jieda Moonat. Un dan doo wie noch Vida 180 unjastetten, waut Denver deit met de, waut sent Orphans? Waut es daut Wuat? Huh? Waisen? Jo. Kjinja, waut dee doa han, waut nich Elren han un waut Help fält. Un dan jäw wie noch een jewesset Prozent, 5% jäw wie no de Diakon, toom daut see kjennen schaufen met Menschen, waut Help fälen deit, un oame Menschen, un soone casos, kranke Menschen hia enne Kjoakj. Un soo aul daut toop kjemt no 15%. Daut es soo aus wie ons daut han oppjedeelt. Een Dinkj waut ekj well han daut wie hia aula moakjen doonen, un ekj un Debbie musten dit lieren, wie motten dit noch emma lieren, es toop bäden wäajen jun Jelt. Gott froagen, waut hast fa ons? Waut sellen wie doonen? Woo väl sellen wie jäwen? Un doot dit toop aus Lied. Wie deeden, ekj hab junt maunchmol jesajcht, wie foaren opp Date Nights. Jieda Wäakj. Meist jieda Wäakj. Un soo, wie deeden dit opp ons Date Night. Wie fuaren en Cuauhtémoc un dan fuaren wie doa opp een Boajch nopp. Ekj kaun daut noch krakjt behoolen. Un wie wieren doa bowen bie dän Mirador. Un dan vetalden wie von dit. Waut feelst du die? Waut jleefst, sellen wie doonen? Sellen wie, woo väl Prozent? Un wie vetalden doa auleen ons toop. Un wie deeden äwa daut bäden. Un dan entlich kjeemen wie bie eene Entscheidunk un wua wie feelden, aus Gott ons leiden deed. Doot dit. Soo, wie sent Vewaulta. Daut dredde Dinkj, wäajen jun Jelt, waut ekj well han daut wie lieren, es Leidaschoft. Ons Jelt fält to leiden. Deist du dien Jelt leiden ooda deit dien Jelt die leiden? Wan du soo sajen, daut es een Unjascheet. Spricha 11, Varsch 14 sajcht et dit: Wua nich Leidunk es, jeit een Volkj unja. Un wie wudden kjennen dit aun ons aunpaussen un sajen, wua doa nich Leidunk es, jeit een Heim unja. Jeit een Ehe unja. Wie motten ons Jelt leiden. Wie motten een Plon han, toom sajen, woo wellen wie ons Jelt vebruken. Wie han aul ea von dit jerät, oba een Budget moaken. Een Biespel, waut ekj hia, waut ekj sea jleichen doo, es, hee sajcht, jäw jieda Dola een Nomen. Jieda Dola haft een Nomen. Soo, wan wie ons mol väastalen, wie sent enne Stow un wie han 10 Steela oppjestalt un jieda Moonat komen 10 Dola en onse Stow nenn. Wie vedeenen 10 Dola. Okay, de Moment waut dee derch de Däa komen, bienvenido, Dola Numma 1, du best Gott sient. Sat die mol hia dol opp dän ieeschten Stool. Dän tweeden Stool kjemt nenn, bienvenido, du best Numma 2, du best Äten. Sat die hia mol opp dän tweeden Stool han, Äten. Un dan soo wieda, un soo wieda, un fa Gas, un fa Fia, un fa waut emma wie brucken doonen. Un dan ha wie veleicht uk noch Seguro, oba de Trubbel met Seguro es, du tolst daut maunchmol bloos eemol daut Joa. Nu waut? Okay, dien Nomen es Seguro, un ekj woa die doa opp dän hinjaschten Stool nopp, un du woascht doa kjennen fa 10 Moonat sitten. Wiels, mie fält die vondoag noch nich. Oba bliew doa, wiels en 10 Moonat woat mie die fälen. Alright? Näakjste Moonat komen de Dolasch wada nenn, bienvenido, Gott sien Dola, un bienvenido, Äten, Seguro, jo, sat die doa hinjen doa met janem doa. Bloos doa luren. Un dan, 10 Moonat lota, dan kjemt een Bill von Seguro un dan sajchst, ah, okay, Junges, Junges, come on, nu sent see doa reed, nu schekjst dee rut. Daut es waut een Budget es. Du jefst jieda Dola een Nomen. To waut kaust du dän brucken? Een Plon moaken. Wua doa nich Leidunk es, jeit een Volkj unja. Doa sent some praktische Wäaj toom dit doonen, veleicht met een Kjoakj, Jelt doa nenn, veschiedne Dinja. Wie wellen junt halpen met dit. Ekj well han daut wie aus Kjoakj Menschen halpen doonen met dit. Wuarom? Wiels maunchmol toom disen Budget toopstalen es nich een eefachet Dinkj. Un soo, wie han ne Persoon reed, ooda een poa Persoonen reed, daut wan junt Help fält toom een Budget moaken, Froag bloos. Wie haben aul atelje Lied jeholpen met dit un wie wudden wellich mea. Dee komen met junt dolsaten, kjikjen june Nummasch äwa, daut es obviously een Dinkj waut dee nich wieda räden doonen, oba kjikjen daut bloos derch un halpen junt om een Plon moaken. Dit sent Menschen waut erfoaren sent met dit, waut dit han ea jedonen, un mea es daut waut dit utläwen doonen selfst. Un soo, wan junt Help fält, bloos froagen. Jie kjennen bie dän Infodesk froagen un sajen: Mie fält Help fa somebody to mie halpen een Budget oppstalen. Dan woa wie junt Help kjrieen. Veleicht well jie een Staup wieda gonen un sajen: Okay, wie han daut Poat von ons Plon ha wie aul, oba nu well wie noch dän jratren Plon moaken von waut well wie met ons Läwen doonen? Waut well wie met onse ahorros doonen? Un veleicht met een Testament. Ons fält een Testament un soone Sort Dinja. Dolla Dinja waut legal Dinja sent. Wan junt Help fält met soont, wie han uk eene Option toom junt aunbeeden fa daut. Soo komt räd met mie. Daut es sea wichtich, daut wie disen Plon han. Un Mana, fa ons besondasch, daut onse Frues weeten, woo daut steit met ons Jelt. Woo daut steit met onse cuentas. Wua best een socio? Wua hast Schult? Wäa haft Schult aun die? Aul soone Dinja. Weet diene Fru daut? Wuarom es daut wichtich? Daut es wichtich, wiels ne Fru, derchschnittlich, läft langa aus een Maun. Ne Fru, derchschnittlich, läft langa aus een Maun. Soo daut meent, daut du hast een gooden Chance, daut ekj woa ea stoawen aus miene Fru. Waut woa ekj ar hinjaloten? Un wieda steit, wie weeten nich, aus daut woat morjen sennen. Wan wie opp eemol wajch sent, weet diene Fru, waut see dan saul doonen? Ekj weet noch, ekj haud een Tío, dee storf, un dee haud et een bät aus veleicht de mieeschte von ons, nu wia nich enne Ordnunk, un dan storf hee, soo daut jeef aul eene sea schwoare Tiet fa de Famielje. Un dan noch to bowen nenn musten see sikj noch trajchtsaudlen un trajchtfinjen, un wua es sien Jelt un woo es et un met de Bank, un daut jeef bloos een grootet Dinkj auf. Daut es onse Oppgow aus Leidasch em Heim, Mana, daut wie disen Plon moaken doonen, daut wie onse Fru weeten loten, daut wan ekj opp eemol wajch sie, kaun see dan en miene cuenta nenn, en línea, haft see dän contraseña, weet see äwahaupt wua wie Jelt, wua wie cuentas han, weet see woo daut steit met ons. Sea wichtich. Soo doa fält Leidunk en ons Jelt. Moak een Plon. Ekj koft mie jistren, ekj docht doa äwa dit, un ekj wull junt sajen, bloos, ekj ha dit nich, wua ekj wudd sellen han. Un soo, ekj koft mie jistren een paquete, un waut dit deit, es dit hia derchblädren, un daut jeit jieda área en dien Läwen derch, met Jelt un veschiedne Dinja, seguros un aulahaunt Dinja, un daut dee doa oppschriewen. Un mau wie met disen Buak, wan see wudd disen Buak kjrieen, wan ekj opp eemol wajch sie, see haft aules waut ar fält, toom ons Finanzen wieda dreien. See weet, wua ons Jelt es, see weet, woo daut steit, wua wie cuentas han, wäa wie han utjelieet, aul soone Dinja, daut kjemt doa aula benn, wua ekj socio sie, aul dee Dinja, mott wie aun denkjen. Un soo, ekj well wausen en dit, un ekj well han, daut wie aula wausen en dit. Dit sent Dinja, wua wie veleicht nich foaken äwa denkjen ooda räden, un wie wellen doa nich äwa denkjen, woo daut woat sennen, wan ekj stoawen doo, oba daut es onse Oppgow aus Leidasch, toom doa äwa denkjen. Un soo, daut es een Dinkj. Noch een Dinkj, waut de Bibel sajcht, es, dee rät von Tofrädenheit. Contentment. 1. Timotäus, Kapitel 6, Varsch 8 derch 10, sajcht et dit: Un wan jie Kjleeda un Äten han, doamet sellen jie tofräd sennen. Oba dee, dee doa wellen rikj woaren, faulen en Vesieekjungen un loten sikj von onsennje Lesten schlenjen, dee dän Menschen en daut Vedoawen un daut Vedaumnis rieten. Jiets es eene Wortel, wuarut aulahaunt Beeset kjemt. Eenje han sikj doa jeleisten loten un sent doaderch vom Gloowen wajchjegonen un han sikj selfst doaderch väl Weedoag toojesat. Un soo, hee rät hia von Jiets un Tofrädenheit. Jiets un Tofrädenheit. Maunchmol es daut ons een bät schwoa to vestonen, waut meent Tofrädenheit? Meent daut, daut ekj nuscht mea well? Meent daut, daut ekj kjeen Plon ha, noch mol dit to doonen? Nä, daut es nich, waut et meent. Oba waut daut meent, es daut, wua ekj vondoag sie, ekj sie tofräd. Wua ekj vondoag sie, ekj sie tofräd. Un ekj saj Gott: Dankscheen, Gott, fa dit, waut ekj vondoag ha. Ekj un Debbie musten dit lieren, wiels dit es eent von de jratste Dinja, wua wan Menschen sikj en Jelttrubbel nenroden doonen, en de ieeschte Städ. Wuarom? Dee sent nich tofräd met wua see sent. See wellen soo läwen aus waut jane Lied doonen. Soo dan well ekj dit, dan well ekj daut, dan well ekj jant, wiels ekj sie nich tofräd. Gott sajcht: Sie tofräd met waut ekj junt jäw, sie een gooda Vewaulta met waut du vondoag hast. Un dan well wie mol seenen waut komen deit. Un ekj un Debbie han jeseenen, wan wie tofräd sent, wan wie reed sent aules opptojäwen, un wie sent reed aulahaunt Dinja to doonen, toom daut wie kjennen Gott sien Plon nu läwen, un wie goode Vewaulta sent met waut hee ons jeft, dan es hee uk mieeschte Tiet reed ons mea to jäwen. Krakjt soo aus de Deena, waut disen eena haud, hee jeef een fief un een twee un een een Biet Golt. Un see kjeemen trigj un see wieren goode Vewaulta fa am un see muaken mea von daut. Un dan säd hee: Dan kjrichst du mea. Wuarom? Wiels see hauden bewäsen, daut see kunnen daut handlen, waut hee an jejäft haud. Sent wie tofräd met waut wie han? Tofräd sennen meent daut wie sent dankboa. Paulus beschrift Sinda en Reema un hee sajcht, dise Sinda, dee läwen soo stell. Un weetst woo dee sent? Dee sent Menschen waut nich dankboa sent. Hee sajcht, daut es waut een Sinda es. Kjemt bie dicht bie tus. Sent wie dankboa fa waut wie han, fa wua wie sent? Daut näakjste Dinkj waut de Bibel von rät es tru sennen. Tru sennen met ons Jelt. Krakjt soo aus en disem Biespel waut ekj jrod säd, von wua Jesus de Jeschicht vetalt, von woo eena fief kjrieech un twee un eent. De ieeschte beid, dee waut fief kjrieech, hee wia tru un hee jeef 10 trigj no sien Meista. De tweeda, hee wia tru met siene twee un hee jeef vea trigj. Dee eena, hee wia nich tru. Un hee jinkj un hee begroof daut. Un hee deed daut vestäakjen, daut hee daut nich wudd velieren. Jesus säd: Du best nich tru. Un dan säd hee am: Du best nuscht wieet aus een Deena, wiels du wieescht mie nich tru. Soo nemt hee dän eenen wajch un jeft am dän, waut 10 haft, wiels hee wia tru. Spricha 28, Varsch 20 sajcht: Een trua Maun woat rikjlich jesäajent woaren. Wäa sikj oba bloos bemieecht, rikj to woaren, woat nich onjestroft woaren. Un soo, daut haft nich to doonen met rikj woaren ooda nich. Daut haft to doonen met tru sennen ooda nich. Daut haft to doonen met een gooda Vewaulta sennen ooda nich. Wie sajen maunchmol, wan ekj daut un daut haud, wan ekj mol ne Million Dolla kjrieech, dan wudd ekj mol een grootet Poat ne Mission jäwen. Waut es met dee 10 Dolla, waut du enne Fupp hast? Best tru met dee? Wiels wan du nich best, dan kaust du nich erwoaten, daut du woascht ever mea kjrieen. Wuarom wurscht? Wuarom wurscht? Eena haft jesajcht, dän Wajch to mea Jelt kjrieen es mea vedeenen aus waut wie vebruken doonen fa ne sea lange Tiet. West du mea han aus waut du vondoag hast? Sie tru met waut du hast, vedeen mea aus waut du vebruken deist, un doo daut fa väle Joaren. Dan woa wie waut woa komen. Maunchmol fang wie aun soo to denkjen, ekj well nu rikj woaren. Ekj well vondoag rikj woaren. Un meist emma leit daut opp dän orrajchten Wajch han. Meist emma. Fang wie aun aulahaunt onjerajchte Dinja to doonen. Fang wie aun Drugs to fieren. Fang wie aun veschiedne Dinja to doonen. Fang wie aun to waden met Jan. Ekj wad, un fang wie doa aun aun to jleewen. See wie een Business Deal un daut lat nich gaunz rajcht, oba ekj well daut Jelt. Un go wie doa nenn un dan kjemt daut aula uteneen. Wuarom? Wiels daut es nich Gott sien Plon. Gott sajcht, wan du woascht sea schwoa schaufen, äwa Tiet kaust du wieda komen. Wie wellen nich een get rich quick. Wie wellen nich een, wan du vondoag mie 10.000 jefst, morjen jeff ekj die 100. Ran von doa wajch. Ooda dise Junges waut een Mensaje schekjen, du hast nu groots dit jewonnen, hast groots aul dit jewonnen, wan du mie bloos soo väl Jelt schekjen deist, dan kjrichst du daut aula. Ran von daut wajch. Daut es nich Gott sien Plon. Hee well han, daut wie sent tru met waut wie han. Frieheit, daut es een aundret Dinkj, waut Gott emma wada von räden deit. Frieheit. Hee well han, daut wie frie bliewen doonen met ons Jelt. Spricha 22, Varsch 26 sajcht soo dit: Sie nich een Maun, dee sikj derch een Hauntrieren vebinjt, eenem aundren siene Schult to betolen. Daut es een Varsch, un dan sent doa noch mea, wua hee sajcht, daut dee waut borjen deit, dee es Sklow aun däm, dee daut borjt. Un Gott jeft ons hia Prinzipien, un hee sajcht, du saust niemols goot sennen fa een aundren siene Schult. Un du saust nich borjen, wiels dan woascht du Sklow sennen aun dän. Wuarom sajcht hee dise Dinja? Wiels sien Plon fa ons es, daut wie frie sent. Hee sajcht, wäa dän Sän frie moakt, dee es werkjlich frie. Un Gott sien Plon es fa ons Jelt uk, daut wie frie sent. Väle von ons weeten krakjt, waut daut jeit, om jebungen sennen met Jelt. Daut es nich, waut Gott von ons well. Hee well han, daut wie Erfolg han met ons Jelt en jieda Area. Un hee jeft ons Prinzipien en sien Wuat un sajcht, läft soo dit un soo dit un soo dit. Un doot nich dit un doot nich daut. Wuarom? Wiels opp eemol woascht enwoaren, daut du best irjentwua faust. Un Gott well han, daut du jeist doa soo han un doa schaufen, un oba du best hia faust. Un kaust nich. Ekj ha daut goot äwajedocht, sajcht de Har. Un waut ekj fa junt jeplont ha, es Fräd un Erfolg. Un nich Schoden. Ekj well junt eene Tookunft un Hopninj jäwen, sajcht de Har, dee aules rejieet. Gott well han, daut ons daut goot jeit en onse Ehe. Hee well han, daut wie Erfolg han en onse Ehe. Un een wichtjet Dinkj, waut doa fält, toom daut wie Erfolg han en onse Ehe, es, daut wie ons lieren met ons Jelt haundlen. De Bibel sajcht ons, daut Gott eent aules. De Bibel sajcht ons, daut wie sent siene Vewaulta. Wie brucken sien Jelt. De Bibel sajcht ons, daut ons Jelt brukt Leidunk. Moakt een Plon. Moakt een Plon reed fa jun Jelt. Jäft jieda Dola een Nomen, jieda Peso een Nomen. De Bibel sajcht ons, daut wie sellen tofräd sennen, wua wie vondoag sent. Wie sellen tru sennen, wua wie vondoag sent. Un dan woa wie mol seenen, waut passieren deit. Gott es reed, true Menschen mea to jäwen, wiels dee sent tru jewast met waut see han. Un Gott sien Plon es, daut wie frie sent en disen Area von Jelt. Daut wie nich jebungen sent. Ekj well junt some Homework oppjäwen dise Wäakj, some Heimoabeit. Un de ieeschte, daut es wada, daut jie jieda Dach opp ludes bäden doonen, toop. Mana, Leit. Daut näakjste Dinkj, waut ekj well han, es daut jie dise Wäakj eenen Owent nämen un von june Jeltjeschicht, von june Finanzen vetalen. Woo steit et? Weet jie beid, woo daut steit? Veleicht es et en jun Heim, daut de Fru mea weet aus de Maun. Noch see, woo jie daut han. Oba vetalt doavon. Moakt een Plon, wan jie noch nich vondoag eenen han. Jäft jieda Dola een Nomen. Un Mana, sajcht june Fru, woo jie Dinja han un woo daut steit. Noch een Dinkj, waut ekj wudd sajen, es, daut jie toop bäden doonen dise Wäakj, fa woo väl Jelt Gott well han, daut jie no siene Oabeit jäwen doonen. Bät toop aus Lied, rät doavon. Woo väl Jelt sajcht Gott ons? Veleicht es et een Porcentaje von june Ennomen, waut emma. Un doa sent dree Areas: de Kjoakj, Mission un Oame. Waut Gott well han, waut wie vesorjen doonen met sien Jelt. Noch een Dinkj, waut ekj docht, wie wudden sellen doonen dise Wäakj, es een bät Tiet nämen un romkjikjen un seenen, wua es eene Mission ooda oame Lied ooda wua es eene Jeläajenheit, wua wie wudden kjennen methalpen met Jelt. Daut jie aus Maun un Fru romkjikjen un doonen, wua woa wie Jelt hanjäwen, wua es eene Jeläajenheit fa ons. Un dan uk gonen doonen, dise Wäakj, met june Famielje toop, de Kjinja doa met ennämen, woa wie daut doonen. Wiels wie fangen aun to lieren, daut aules es de Har sient. Un wie woaren goode Vewaulta sennen fa am. Woa wie oppstonen? Ekj well een Säajen fa junt bäden, daut wie aula wausen doonen en dit, dise Wäakj besondasch. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die fa dien Wuat. Un ekj dank die, daut du ons tru best, daut du een jerajchta Gott best. Un Gott, ekj bäd daut dise Wäakj, daut wie wudden wausen en onse Erkjantnis von dien Wuat, besondasch opp disen Area von Jelt. Gott, ekj bäd, daut wie wudden dankboare Menschen sennen. Ekj bäd, daut wie wudden tru sennen met daut, waut du ons jejäft hast. Un Heilja Jeist, jeff ons Weisheit dise Wäakj, woo wie kjennen een Plon moaken fa ons Jelt. Heilja Jeist, räd to ons von woo wie wudden kjennen methalpen ooda uthalpen met daut Jelt, waut du ons jejäft hast. Un ekj bäd, daut dise Wäakj wudd eene Wäakj sennen, wua wie toopjebungen woaren aus Ehelied. Un daut Jelt nich wudd tweschen ons komen, ons uteneen rieten. Oba daut et wudd een Säajen sennen en onse Ehe. Un ons toopbrinjen, enne Städ uteneen. Ekj dank die, Heilja Jeist, aul fa waut du woascht doonen un woo wie wausen kjennen en diene Leew. Ekj bäd dit en dienen Nomen, Jesus.